Tere! Alustame siis järjekordse Maa-ameti veebikoolitusega. Täna on teemaks aadressiandmed, täpsemalt siis integreeritav aadressiotsing InMatch, mida on teil veel võimalik lihtsasti paigutada oma rakendustesse ja selle abil siis otsida kõige ajakohasemaid aadresse ning niisamuti saada kätte siis aadresside korrektseid nimekujusid. Mina olen Kirke Noruska, Maa-ameti geoinformaatika ja tänase koolituse pikkuseks on siis orienteeruvalt 45 minutit. See salvestatakse, seda webinari on võimalik hiljem ka järele vaadata. Ning kui teil tekib jooksvalt küsimusi, siis palun kirjutada need küsimuste ja vastuste sektsiooni. Selle jaoks on üleval nupp, selline küsimärgiga nupp ja me püüame neile siis jooksvalt vastata. Ma nüüd jagan oma ekraani teiega. Tänane koolitus on siis, nagu juba öeldud, sarjas juba 8, meie Maa-ameti webinaride sarjas ja seni on toimunud üks sellega haakuv veebikoolitus aadresside, kohanimede ja objektide teemal, mida ma siis soovitan järele vaadata. Neid saab siis järgi vaadata geoportaalis. Kohe avalehel on koolituskalender. Kui te sinna klikite, siis seal on kõik toimunud ja ees ootavad koolitused ja siin siis on toodud ka mõningad teemad, millega me siin Maa-ametis tegeleme, mille kohta siis need koolitused toimuvad. InMatchi koduleht on inaadress.maamet.ee ja miks oleks just teil vaja kasutada InMatchi aadressiotsingu jaoks? Ongi just põhjus selles, et meil on iga öiselt uuenevad aadressid, mis on kõige täpsemad ja ajakohasemad ja selle näiteks teeme ühe väikse demo kohe. Võtame Google'i, otsime sellist aadressi nagu Erminurme tee 14. Ta leiab nüüd Erminurme tee 14, Tila küla, sihtnumber Tartu maakond ja paigutab selle mulle siia ühe tee peale. Kui me nüüd lähme InMatchi kodulehele ja otsime siit sedasama aadressi Erminurme tee 14, siis leitakse mulle hoone ja selgub, et ei asu mitte Tila külas, vaid hoopis Raadi alevis, mis on tegelikult korrektne aadressi nimekuju. Sellepärast, et Tila küla juba kaotati kuskil pool aastat tagasi ära, aga Google ei ole sellest veel tundub, et teadlik ja tegu on uusarendusega, see maja on juba püsti. Ma ei tea, kas seal inimesi elab sees, mistõttu ka võimalik, et seda veel ei ole Google'is, aga InMatchis on see juba olemas ja leitav. Ja siin on isegi juba korterid täitsa olemas. Ehk siis, kui teil on vaja kasutada kõige täpsemaid aadresse, siis sobib selleks just nimelt InMatch. Mul on omal ka üks selline näide, et kui ma ise kolisin paar aastat tagasi uusarendusse ühte korterisse, siis kuskil pool aastat osad postiljonid ja kullerid ei leidnud minu kodu üles kahjuks, sõltuvalt siis kaardirakendusest või aadressiotsingust, mida nad kasutasid. Nii, aga lähme nüüd edasi. Täna siis tahaks rääkida 3 teemaplokist. Esiteks teeme teiega läbi integreeritava aadressiotsingu komponendi loomise, kus siis saab erinevate parameetritega teha täpselt teile sobiva aadressiotsingu ja kasutades selleks siis lihtsalt kasutajaliidest. Teise teemana siis vaatame, kuidas teha otsepöördumisi InMatch API poole. Ehk siis nii-öelda lihtsustatult öeldes get-päringuid, kus saab samuti ette anda igasuguseid parameetreid ja selle abil siis otsingut täpsemaks muuta teie vajadustest lähtuvalt siis. Ning seesama aadresside kaseteer, kuidas me seda kirjeldame, seda otsepöördumist ei tähenda mitte midagi muud kui
lihtsalt mingi piirkonna, antud juhul siis Eesti kohanimeloendit või andmebaasi, kus siis saab pärida aadresseid ja aadressiinfot. Ja sisuliselt, nagu siis öeldud, on tegu get-päringutega Innats API pihta. Ja vaatame ka rakendamise näiteid, kus siis ja kuidas on Innatsi kasutatud. Ja ma alustakski võib-olla konteksti loomiseks erinevate kasutuslugudega. Esimesena on mul siin toodud rahvaloendus. Need, kes täitsid rahvaloenduse veebi teel, pidid sisestama ühte otsingukasti oma aadressi ja see otsingukast siis kasutaski Innatsi. Ma ei saa seda hetkel demoda, aga seal siis leiti Innatsi abil teie õige elukoha aadress ja sealt edasi läks see siis rahvaloenduse andmebaasi. Niisamuti meie maja sees tehtud rakendused XKISS ja Minu Kataster kasutavad Innatsi. Teeme jällegi ühe väikse demo. Minu Kataster on siis selline maatoimingute portaal. Kui te siia sisse logite, siis te näete oma maaüksuste andmeid ja saate teha mugavalt erinevaid maatoiminguid. Kirjutame siia ühe katastriüksuse nime järgi Lossi Viljandi. Nüüd ta leiab mulle kõik aadressid, mis selle Lossi Viljandiga seotud on. Antud juhul siis katastriüksused, sest tegu on katastriportaaliga. Ja nüüd siis kuvataksegi mulle üks Lossi katastriüksus. Ma näen siit selle kohta ka muid andmeid, kui on soovi. Ja see on siis üks näide, kus siin Innatsi kasutatakse. Lisaks siis näiteks kasutavad Innatsi ka mitmed kindlustusettevõtted, näiteks Salva. Kui te tahate teha kodukindlustust, siis te peate jällegi sisestama oma aadressi. Ma panen siia oma töökoha aadressi Taara Puieste 2 Tartu. Nii, nüüd ta leiab mulle selle aadressi ülesse. See on jällegi Innats siin siis taga. Või näiteks, mis meil siin veel oli? E-poed kasutavad ka üle-eestiline lemmikloomaregister, kui teil on mõni kiibistatud loom ja te tahate määrata talle aadressi, siis selles üle-eestiliste lemmikloomaregistri portaalis on siis samuti Innats kasutuses, siis Politsei- ja Päästeamet kasutab seda ja ma ise olen loonud paar Innatsi pistikprogrammi ehk pluginat siis kahele tarkvarale, QGIS-ile ja ArcGIS-ile, mida ma ka hiljem näitan teile. Aga ma toon ühe e-poe näite ka siis. Mul on siin üks EduID nimeline portaal, kus siis saab tellida endale isikkaarti, ehk siis kas õpilaspiletit või õpetajate piletit. Ja kui ma tahan selle kaardi endale koju tellida, siis ma pean sinna jällegi oma aadressi sisestama. Ja siin on jällegi taga siis Innats, siin on isegi kirjas Innats Maa-amet. Ehk siis kui teil on oma veebipood ja tahate inimeste käest aadresse pärida, siis tasub seda teha läbi Innatsi näiteks. Nii, aga lähmegi äkki tegelikult nüüd siis koodi genereerima, et kuidas te saate oma rakendustesse, veebirakendustesse siis Innatsi panna. Siin kodulehel on Innats komponendi kasutusjuhend ja arendusjuhend. Arendusjuhend on siis põhjalikum, seal on ka lisaks kasutusjuhendi komponendile on ka igasugused sündmused ja funktsioonid, mida arendajad saavad kasutada Innatsi loomisel ning selgitused siis selle Gazetteer API kohta, et kuidas seda kasutada ja mis parameetrid seal on. Ning kindlasti soovitan teil liituda ka Innats meililistiga, sest see on ainukene kanal, kus kaudu me saame teile saata infot uuenduste kohta, sealhulgas ka versiooni uuenduste kohta ja lugeda läbi ka kindlasti kasutustingimused. Nii, ja siin on siis all on nupp koodi genereerimine, kust saab kõik alguse. Kõigepealt tuleb teile valida, kas te tahate komponenti koos kaardiga või ilma kaardita, ehk siis ainult otsingukasti. Lisaks on siin ka vahepealsed variandid, et alguses on ainult kast ja siis paneme kaardi või siis ainult kaart, kuhu te saate siis lisada oma näiteks ettevõtte asukohad
Nii valime siis aadressiotsing kaardiga. Lisaks on võimalik ka keelevalikut kuvada. Toetatud on siis inglise, eesti ja vene keel, ehk siis kasutajad saavad valida nende keelte vahel ja siis läheb see hinnats vastavas keeles. Mõõtkava saab kaardil kuvada, mõõtmise tööriista ja kui teil on näiteks mobiilirakendus, siis on abi ilmselt sellest funktsioonist, et saab kasutada komponenti täisekraanvaates. Ning siin on siis otsinguriba kohandamise võimalused. Üks neist on siis, et tulemusnimekirjas, nende otsingu tulemuste nimekirjas siis saab liikuda nooleklahvidega ja enteriga vajutades siis valitakse aadress. Siis otsinguriba vaikimisi aktiveeritud tähendab seda, et kui hinnats laetakse, siis saab kohe hakata trükkima ja aadressit otsima. Tulemuste loendi sulgemine peale valikut on täpselt see, mis siin toimub, et kui ma valin aadressi, siis on 2 varianti, kas see loend jääb lahti või siis suletakse. Antud juhul siis suletakse. Ja lisaks saab ka valida, kas täita otsingulahter selle aadressiga, mis on siis nimekirjast valitud või jätta see aadress, mis kasutaja trükkis. Mina siis trükkisin Tara Puiestee 2 näiteks. No ja siis on siis veel see valik, et kas otsinguriba on üleval või kaardi all. Need on seal rohkem sellised kujunduslikud asjad. Ja nüüd sisulisemate valikute juurde. Üks oluline asi on, mis teil tuleb kohe ära otsustada, on see, et kas me kasutame üldist aadressipõhist otsingut või valime objekti liigid. Ehk siis aadressid võivad olla kas katastriüksused või väikekohad või hooned või tänavad või siis haldus- ja asustusüksused. Ning mul on üks slaid ka selle kohta. Kui on tegu lihtsalt aadressipõhise otsinguga, nagu siin paremal pool, siis otsitakse kõikide objektiliikide hulgast, tänavate, hoonete, katastriüksuste ja nii edasi. Ja kuvatakse vastuses iga aadressi kohta ainult üks kõige prioriteetsem objekt. Seal on siis prioriteetsusreeglid. Antud juhul on see siis üks eluhoone Maximäe tänav 8, Kiili alev. Kui aga soovite kasutada aadressi objekti põhist otsingut, nagu siin vasakul on, ja otsite Maximäe 8, siis kuvatakse teile kõik need objektiliigid, mida te siis soovite. Antud juhul siin on siis hooned ja katastriüksused näiteks, mis sellel aadressil asuvad. Ehk siis Maximäe 8 aadressil on, eks ole, siin 4 hoonet ja 1 katastriüksus. Ja siis kuvatakse need kõik siia kaardile ja ka siia tulemustesse. Ehk siis see on nagu oluline, et kas lihtsalt aadressipõhine otsing ja üks objekt või objektipõhine aadressotsing ja kõik selle aadressiga seotud objektid. Nii, okei, oletame, et meie tahame siis valida erinevaid objekte ja teha objektipõhist aadressiotsingut. Paneme nad siin kõik. See, ainult untunnusega hooned. Untunnus tähendab siis unikaalaadressi tunnust. Siin on teil võimalik filtreerida välja, kas te soovite untunnusega hooneid või mitte. Unikaalaadressid on sellised, unikaalaadressi nõudvad hooned on sellised hooned, kus elatakse või viibitakse igapäevaselt sees. Näiteks ärihooned, koolid, elamud, majutushooned. Samas jälle ilma untunnuseta hooned on kõrvalhooned, kuurid ja sellised, kus siis eeldata inimeste igapäevast sees viibimist. Siis on võimalik aadressi otsida ka huvipunktide ehk poide ja kohanimeregistri objektide hulgast. Poid ehk huvipunktid, siia alla lähevad hotellid ja kultuuriasutused, perearstikeskused, näiteks lasteaiad, huvikoolid, spordiasutused
ja kohanimeregistri objektide hulka kuuluvad näiteks sillad, veekogud, saared, loodusobjektid, mingid kultuuriobjektide nimed. Ehk siis te saate ka nende hulgast valida või isegi valida siit erinevad teemad. Ma näitan ka, kuidas see välja näeb. Näiteks kui ma otsin Kumu kunstimuuseumit, siis kui mul on valitud huvipunktide ja kohanimeregistri objektide hulgast otsing, siis kuvatakse mulle eri plokkidesse need Kumuga seotud kõik huvipunktid. Siin on siis Kumu kunstimuuseum ja kinosaalid ja kohanimede all näiteks on siin bussipeatused. Ma võin need siin ka välja ja sisse lükata ning näiteks siis näidataksegi neid Kumu bussipeatuseid mulle. Nii, ja see on siis siin filtritega otsing. Seda on ka võimalik siit valida kuva filtrite all. Siis saab kasutaja ise valida, millistest objektidest, objektiliikidest ta otsida soovib. Siis on võimalik valida ka, kas teil on lubatud korteritest otsimine ja ka isegi uute korterite sisestamine. Neid kortereid te muidugi Innatsi enda baasi sisestada ei saa, vaid need on lihtsalt informatiivseks sisestamiseks mõeldud, et kui näiteks juhtub selline olukord, et millegipärast Innatsis ei ole mõnda korterit, aga kasutaja kindlalt väidab, et ta elab just selles korteris, siis ta saab selle nii-öelda ise teile sisestada ja võite siis ka meile teada anda, et selline korter eksisteerib. Aga jah, automaatselt see Innatsi baasi ei lähe. Nii, filtrid siis ma juba näitasin, on, eks ole, kas kuvada kasutajale neid filtreid siin või mitte. Võimalusel peab valima hoone. Selle funktsiooniga saab siis sundida kasutajat kindlasti valima tulemustest hoone, kui katastriüksusel asub hoone. Kui katastriüksusel hoonet ei asu, siis ta võib ka valida näiteks katastriüksuse, aga see on jah selline asi, et kui soovite näiteks kindlasti saada hooneid tagasi, siis tuleks see sisse lülitada. Mina praegu ei lülita. Kuva mitteunhoonede katastriüksused eristuvalt. See tähendab siis seda, et katastriüksused ja kõrvalhooned ning puurid siis kuvatakse teile halliga ja natuke vähem silmnähtavalt ja unikaaltunnusega hooned, siis igasugused ärihooned, elumajad ja kus inimesed igapäevaselt sees viibivad, need siis kuvatakse tumedamalt ja nii-öelda rõhutatumalt. Siis on siin veel võimalus kuvada ainult ATS-is registreeritud katastriüksuseid. See on nüüd selline huvitav võimalus, et kui katastriüksused luuakse, siis kõigepealt saavad nad endale aadressi külge ja aadressi ID, aga katastris neid veel ei ole, neil puudub katastritunnus, aga neid saab Innatsis pärida. Nii et võib-olla võib tekkida kellelgi olukord, et tal on vaja ka selliseid katastriüksuseid leida, mida ei ole veel ametlikult katastris registreeritud. Siis kui teie kliendid, kes seda Innatsi kasutavad, näiteks on paljud välismaalased ja neil puudub Eesti klaviatuur, siis on võimalik ka lükata sisse selline funktsionaalsus nagu täpitähtede asendus, kus siis, vaatan, kas ma leian siit ühe näite ka, kus siis on võimalik trükkida, siin peaks olema, kus siis on võimalik trükkida näiteks ilma täpitähtedeta ja leitakse ikkagi täpitähtedega aadresse. Näiteks kui ma kirjutan Viru valjak, siis leitakse mulle ikkagi ka Viru väljak ülesse. Aga sellega tasub olla ettevaatlik, sellepärast et see võib mõjutada nagu neid tulemusi, et parem on, kui kasutada ikkagi täpitähtedega otsingut, aga
jah, seda võib minna võib-olla vaja, kui on mingid välisriikide kasutajad. Ja tehnilised aadressid saate ka valida, kas te tahate neid või mitte. Need on siis sellised aadressid, õigemini sellised katastriüksused, kus pole hooneid peal, aga mille nimes on siis mingid numbrid ja tehnilised nimed, nagu näiteks gaasitrassid või juurdelõiked. Ja siin on võimalik ka täpsustada, kas automaatselt siis otsitakse ajaloolistest aadressitest ka aadresse, aga et siin saab siis määrata selle aasta, mis aastast alates ajaloolisi aadresse otsitakse. Kõige varasem on siin siis 1993. Nii. Ja jätkame siis. Viimane samm on siis aluskaartide valik. Saate lubada kasutajal valida erinevate aluskaardide vahel ning vaikimisi samuti panna siis mingi aluskaardi. Näiteks paneme siis, ma ei tea, halltoonides kaart. Ja võimalik on ka piirata otsingut asustusüksusega. Oletame, et te olete mingisugune e-pood, kes pakub teenust ainult näiteks Harju maakonnas ja siis te panetegi siia siis Harju maakond ja kasutajad saavad otsida aadresse, valida aadresse ainult Harjumaa piirkonnas. Harjumaa lõikes siis. Ning siin on siis ka veel kaardikihtide valik, mida saab siis kuvada kaardil näiteks aadressid ja katastriüksused. Mina panen siin aadressid ja täiendavad VMS-kihid. Saab siia lisada VMS aadressi ja siis kuvatakse ka need kihid kaardil. Ja nüüd kui ma panen jätka, siis ilmubki mulle siin Innats koodinäidise. Ma võin selle kopeerida. Ja siis viia mõnda tekstiredaktorisse, salvestame, teeme siis ühe Innats testnäite. See on siis HTML. Nii. Ja ma nüüd avan selle. Nii, see on nüüd see, mis ma tegin just koos teiega. Tekkis mulle siia Innats integreeritav komponente. Siin on ka mul filtrid. Saan otsida näiteks, vaatame, Radisson hotell, siis kuvatakse mulle kõik Tallinna Radisson hotellid. Vaatame, kas me panin vist korterid ka, proovime siin näiteks seesama Ermi Nurme 14 valin ja nüüd saan valida ka korteri. Nii, siin on ka näete keelevalik, saan muuta keelt. Nüüd on mul inglise keeles see komponent. Info request, nii. Ja siin saan valida ka erinevaid aluskaarte. Nii, aga ma näitan ka, kuidas neid sündmuseid püüda. Kui näiteks nüüd te tahate salvestada nüüd endale andmebaasi või kuskile selle aadressi, mis kasutaja valis. No, kirjutame siia näiteks selle Taara Puiestee 2. Nii, nüüd ma valin selle aadressi siit ja nüüd on võimalik siis sündmust kuulata. Selle jaoks on olemas selline address selected sündmus. See on kõik kirjeldatud Innats arendusjuhendis ja siin siis tekib ka selle objekti info, mille ma valisin, Taara Puiestee 2. Igasugused erinevad parameetrid on siin siis kirjeldatud ja ma tegin ka siia ühe alerti, et püüdsin kinni, et mina valisin selle aadressi Tartu maakond, Tartu linn, Taara Puiestee 2. Koordinaate siin ei ole, sest et neid ma ka kohe teman. Need on kaardikliki põhjal tulevad. Aadressi saab valida ka kaardi järgi. Näiteks oletame, valin nüüd siit selle aadressi. Tekib mul jällegi sündmus ja nüüd tulevad ka selle aadressi, mitte aadressi, vaid selle koha koordinaadid, kus ma kaardil klikkisin. Aga saab ka selle aadressi punkti koordinaate tegelikult kätte siit sellest infost.
Nii et see sündmus siis kutsutakse välja iga kord, kui kasutaja valib mingi aadressi või korteri või klikib kaardile. Aga neid sündmusi on siis veel, eks ole, neid siis loete arendusjuhendist. See on lihtsalt üks näide, kuidas siis te saate aadresse näiteks, mida kasutaja valib, endale baasi salvestada. Nii. Lähme siis edasi. Nüüd vaatame ka otsepöördumisi Innats API poole. Nendega on siis võimalik teile saada tagasi aadressobjektid JSON või XML kujul. Samamoodi siin on siis aadress ja rohelisega on toodud siis erinevad parameetrid, mida on tegelikult rohkem kui siin slaidil, aga siin on siis mõned näited, on toodud siis parameetrid, mida saab selle Gazetteer teenusega siis kasutada. Näiteks on siin kõige lihtsam aadress võrdub Maxima 8 kiili, mis siis tagastab mulle JSON kujul aadressobjekti, kus on jällegi siis selle aadressi objekti igasugune info küljes. Sedasama asja võib teha ka XML-iga, XML kujul saada, siis tuleb see Gazetteer asendada service'iga. Ja siis on vastuseks XML kujul täpselt seesama aadressi objekt. Nii. Võimalik on ka katastritunnuse alusel pärida aadresse. Sellisel juhul siis tagastatakse teile katastriüksus sellel aadressil või ka koordinaatide alusel, X ja Y koordinaadid. Need on siis L-st kujul praegu. Ja nüüd leiti, et nende koordinaatidel asub üks Timmuti tänav 15 hoone. Tundub, et see on kortermaja, siin on ka korterid. Lisaks on võimalik ka aadressobjekti ID alusel pärida. Nüüd on tegu siis eluruumiga ehitishoones. Ja siin on siis üks näide aadressi objektipõhisest päringust. See features võrdub katastriüksus ja ehitishoone, märgib siis seda, et me otsime ainult aadresse katastriüksuste ja hoonete hulgast. Ning lisaks on siis siin, eks ole, see sama aadressi parameeter, kus ma siis otsin Kuutänav 6 ja results võrdub 3, tähendab, et tagastab mulle ainult 3 vastust, mitte rohkem. Nii. Ja nüüd siis leitigi Kuutänav 6 aadress Tartu linnas, ehitishoone. Ka üks katastriüksus on Kuutänav 6 ja mingisugune abihoone on veel lisaks eluhoonele. E tähendab, et on eluhoone ja ME siin tähendab, et on mitte eluhoone. Kui me nüüd suurendame vastuste arvu, siis ma arvan, et me saame ka rohkemates linnades kuutänavaid. Need olid siin praegu ainult Tartu kohta, kui ma kerin siia lõppu, siis selgub ka, et Narva linnas näiteks on Kuutänav 6. Miks tuleb Tartu Kuutänav 6 enne? Põhjus väga lihtne, Tartus on rohkem inimesi ja Innats on siis seadistatud niimoodi, et kui te ise ei kirjuta, et te tahate Tartu linnas on ju Kuutänav 6, siis ta otsib teile kõik Eesti Kuutänav 6 ja paneb ette need, kus elab rohkem inimesi lihtsalt. Siis on mul siin veel mõned otsepöördumised Gazetteer API poole. Näiteks võime paluda, et Innats tagastaks meile ka aadressobjekti ruumikuju. Selleks saab kasutada parameetrit geometry võrdub 1. Kui ma siia klikin, siis tuleb meile, eks ole, oot, siin on vale aadress. Ma tagasi korra.
nii, okei, ma kirjutan ise selle. Geomeetri võrdub 1. Ahah, nüüd tuli. Näete, siin on nüüd selle aadressi objekti ruumikuju geograafilistes koordinaatides. See on siis GeoJSON formaadis. Ja XML puhul, kui te tahate XML vastust, siis on GML formaadis, aga ka geograafilistes koordinaatides ainult on seda võimalik saada. Ja siis te võite selle ruumikujuga midagi ise edasi teha, panna kaardile või oma andmebaasi, kuhu iganes. Või kuvada kaardile. Lisaks on võimalik Innatsi kaudu pärida ka seoseid teistest registritest, täpsemalt siis äriregistrist ja kinnistusraamatust, aga ka ehitisregistrist ning ka aadressiobjektiga seotuid hooneid ja katastriüksuseid. Mul on siin üks näide, aadress võrdub Raadiraja 22, korter 10. Seos võrdub 1, siis tagastab mulle seosed hoonete ja katastriüksustega. Ning EHR2 võrdub 1 tagastab mulle siis ehitisregistrist selle korteri andmed. Nii, ma klikin nüüd siia. Nii, Raadiraja 2032 korter. Ehitisregistrist saan siis tagasi, et tegu on korteriga, mille sissepääs asub 4. korrusel ja selle pindala on siis 66,3 ruutmeetrit. Siis äriregistriga seos. Saan siit äriregistri info ja kinnistusraamatu info. Mulle tundub, et siin on neid vahetusse, aga okei. Vaatame nüüd, mis siis Turu tänav 2 asub. Turu tänav 2, nii ma panen siia, siin oli praegu seos, tähendas siis, et mulle antakse tagasi katastriüksused ja selle aadressiga seotud hoone andmed. Ma panen siia korra seosregister, siis antakse mulle äriregistri andmed. Ma tahtsin tegelikult äriregistri andmeid. Nii jah, seosregister 1, äriregistri andmed. Saan teada, et Turu tänav 2 on siis taskukeskus. Millised ärid on siis seotud selle taskukeskusega, neid on päris palju, nagu arvata võib. Ja lähme korraga piilume, mida ma ise olen siis teinud Gazetteer-teenusega. Valmis on siis saanud QGIS, ehk siis GIS-programm, vabavaraline QGIS-programm, desktop-rakendus, kus ma olen teinud siis aadressiotsingu, kasutades sedasama Innats Gazetteer-teenust. Seda saate endale alla laadida pluginate alt. Kui te otsite QGIS repos, siis Estonian Address Search näiteks, siis on võimalik siit kaudu selline plugin alla laadida, millega te saate ka QGIS programmis siis otsida aadresse. Meie Erminurme tee 14 ja teile kuvatakse siis, seda maja veel ei ole, paneme mingi parema. Paneme näiteks Raua 1 Tallinn. Nii, Raua tänav Tallinna kesklinnas. Ja siis on teil võimalik ka GIS-tarkvaras näiteks leida aadresse ja nende infot. Lisaks on siin ka pöördkodeerimine. Selle nupu alt siit on võimalik kaardi klikates saada tagasi ka aadressi kuju. Et mis aadressil siis klikitud koht asub. Nii. Ja täpselt sama asi on tehtud ka ArcGIS-i jaoks. Samamoodi Maa-ameti, kui te laete endale alla selle, ma kohe näitan, kust siis Maa-ameti tääbi alla tekib selline aadressotsing.
mis kasutab jällegi Innats Gazetteer-teenust. Ja siin on täpselt samamoodi siis võimalik otsida aadresse ning siin on ka seadistus, kuidas siis enda järgi kohandada seda aadressiotsingut. Nii ma näitan, kus asub siis ka see kood, kui teid huvitab, siis on meil kõik avalikustatud. Eesti koodivaramus. Näitan guugeldades koodivaramu Maa-amet viib teid siis Maa-ameti koodivaramu lehele, kus siis Google'is pluginate all on seesama Google'is desktopis näidatud aadressiotsing ja kogu kood, mida te võite endale alla laadida, muuta, teha mis iganes sellega. Ning täpselt sama asi on ka siis ArcGIS-i jaoks meil olemas. Siin on aadressiotsing, see on siis C-Sharpis kirjutatud ja Google'is jaoks on siis Pythonis. Ning kui te tahate seda ArcGIS Pro aadressiotsingut näiteks alla laadida või ArcMapi, ükskõik siis minge geoportaali, Maa-ameti geoportaali, siis valite teenused. Teenuste all on tarkvara lisad ArcGIS-ile ja siin on siis ArcGIS Pro ja ArcMapi jaoks võimalik seda aadressiotsingut alla laadida. See on siis Esri add-in, mille saab installeerida siis hiireklikiga ja siis tekibki teile ka ArcGIS programmi selline Maa-ameti tab ja aadressiotsing. Ja viimaks on mul siin toodud 3 siis meeldetuletuspunkti kõikidele Innats kasutajatele. Palun liituge esiteks meililistiga. See peab siis olema organisatoorne meiliaadress, millega te saate liituda, sest muidu vastasel juhul me lihtsalt ei saa teile tõesti jagada infot, kui näiteks tuleb uus versioon ja teil midagi võib katki minna. Et tasub nagu kindlasti liituda. Siis teine asi, ma rõhutaks ka seda, et lugege kasutustingimusi. Ma tahaksin rõhutada eriti seda punkti, et kui te teete Innatsi pihta päringuid, siis maksimaalselt palun 5000 päringut 10 minuti jooksul ja mitte seda kuritarvitada. Ja väljaspool Eestit siis maksimaalselt 2000 päringut 10 minuti jooksul. Sest muidu, kui te kuritarvitate, siis me keerame lihtsalt kraanid kinni teile. Aga muidu selle piires andke minna, nii palju kui kulub. Ja tehnilised küsimused ning arendusettepanekud palume saata innats.abi@maamet.ee. Et kui teil on mingeid häid ettepanekuid, kuidas Innatsi paremaks saada, siis julgelt kirjutage või samamoodi ka murede ja probleemide korral andke meile teada. Ja tegelikult võite ka kirjutada, kui teil on lihtsalt mingi lahe rakendus, kus te kasutate Innatsi, sest ega me tegelikult ise ei teagi alati väga hästi, kus Innatsi kasutatakse. Et nii palju, kui kasutajatega kirjavahetusest või rääkimisest selgub, nii palju me teame, aga kõiki kasutusjuhte me tegelikult isegi ilmselt ei ole kursis. Nii, aga vaatame siis, kas on tulnud ka küsimusi vahepeal. Andres küsib, kas Gazetteer GET-päringuid ka geograafilised koordinaadid toetavad? Minu teada peaksid toetama, kas ei toeta või vaatame. Okei, ma vaatan seda natuke hiljem, ma vaatan, mis järgmine. Andres küsib, miks ei tule otsingus välja mereobjekte, kui otsida näiteks väikeväine? Kui otsingusse on kaasatud ka kohanime objektid, siis tuleb küll. Jah, see, mida ma rääkisingi, et kui on KNR on lubatud,
siis väike väin tuleb välja. Et siin tuleb seadistusega siis natukene mängida. Nii, aga vaatame siis geograafilised koordinaadid. Arendusjuhend. Kasseteerteenus. Ahah, matemaatiline ellast X koordinaat vastab geograafilisele. Nii. No siis oli ainult ellast koordinaadid lubatud, nagu arendusjuhendis kirjas. Aga olgu, kui rohkem küsimusi ei ole, siis ma tänan kõiki kuulajaid. Lugege arendusjuhendit. Siin on väga palju kasulikku infot ja edu Innatsi kasutamisel. Aitäh!